السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Toudabor, mo ser frer e ser, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou inplor so pardon boukou, ki li pardonn nou nou bann pese, nou bann tipti pese, osi bien ki nou bann gran pese, bann pese ki nou rapel, osi bien bann pese ki nou oubliye, e bann pese ki nou fer an kasiet, osi bien ki bann pese ki nou fer ouvertman. Li bon, o tou debi mem, nou poz nou lakestion osi, be kouma pou gagn Allah subhanahu wa ta'ala so pardon? Kouma pou gagn so pardon? Kouma nou pou kone nou'nn et pardone? Kouma li mansione dan Koran, "At-tawbatan nasuha", fer enn tawba sinser avek li. Kouma pou amenn sinserite dan nou tawba? De ti astis nou partaze avek zot, mo ser frer e ser. De ti astis tre fasil pou nou gagn lasinserite dan nou tawba. Premie kiksoz, se nou bizin an solitid. An solitid, lwin de regar de zan. Tousel, nou avek li tousel. Lasolitid amenn lasinserite dan nou tawba. E deziem astis pou nou gagn lasinserite, pou nou gagn tawba sinser, se mansionn bann pese ki nou'nn fer. Mansionn li. Azordi, nou gagn gran plezir mansionn nou pese vizavi dimoun. Tap lestoma, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa dan mo zenn. Me non, lekontrer ki ti bizin ete. Gagn laont dan rakont nou pese avek Allah. Sa ki amenn lasinserite. Santi nou onte, pronons pese la, mo ti fer sa Allah, mo ti fer sa dan mo zenn, tel laz. Pronons pese la. A se moman la, ou trouve larm koul par limem. Larm la koul par limem. Se enn sign de tawba sinser. Mazinn li bien. E osi, anmemtan, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Si nou get bien, mes chers frères et sœurs, nou pran soley, par exanp. Nou koumans ek enn ti refleksion. Soley. Soley, li lev dan les, li al kous dan lwes. Kotidiennman, toulezour. Toulezour, li fer sa parkour la divan nou. Me pandan so parkour kotidienn, kot sa soley la, so reyon pli for? Kot sa soley la paret pli brilan, nou sove avek li, avek sa bann reyon la? Kan? Se kan li lor zawal, ki nou apel zenit, soley midi, soley koko, li for la, li for, so bann reyon for. Paralelman, si nou get lalinn, mem zafer. Si nou get enn krwasan linn kan linn fek ne, ziska so parkour dan enn mwa, 29, 30 zour, kot sa klarte lalinn la pli for, li pli briyan? Se kan li omilie, 15em zour. Laklarte de linn, ki nou apel plenn linn, li pli for le 15 dan enn mwa. Si nou pran lexanp inpe pli sinp, pli komin, Nou abitie trouv li dan bann sime, dan Port-Louis, dan Plaine Verte, enn dimoun pe mont a trwa lor motosiklet. Malgre ki pa gagn drwa, li interdi. Nou mont a trwa lor motosiklet. Papa, mama, zanfan. Kot nou plas zanfan la, si nou get bien? Kot sa plas zanfan la pou li pli an sekirite? Omilie. Papa devan, mama deryer, zanfan omilie. Li pli secure. Atraver sa trwa lexanp la ki nou pe rod dir, mes chers frères et sœurs, soley li pli for lor zawal, lor zenit. Lalinn li pli briyan, li pli alime, li pli klarte lor 15em, e enn zanfan li pli secure omilie. Anfin, nou khoutba pou lor la. Nou khoutba pou baz lor al-wasatul islamiyya, le juste milieu en islam. Le juste milieu en islam. Nou pou gete atraver sa khoutba la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem, limem, dan so hikma, dan so sazes, kan li finn prepar sa din la pou nou, li finn pran an konsiderasion le juste milieu. Li prezant nou enn din de ce juste milieu. Nou pou trouve atraver sa khoutba la. E anmemtan, ki nou pozision nou antan ki mizilman? Eski nou pe viv lislam la, lor ce juste milieu, oubien nou dan so de lextrem, kot nou devlop enn mantalite lese ale dan din, tout est permis, tout est pardonnable, oubien enn lot kalite mantalite exazere dan din, kot tout est interdit, tout est haram? Ki nou pozision lor la? Anfet, nou khoutba, li pou baz lor la. Al-wasatul islamiyya, le juste milieu en islam. Kat lexanp nou pou pran. Kat lexanp nou pou gete kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem, limem, li amenn sa lekilib la. Li amenn sa balans la. Nou pou get de dan premie parti khoutba, avek de dan deziem parti. Sa kom introdiksion ki nou kapav dir azordi. Li bon nou fer resortir osi, mes chers frères et sœurs, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ena enn kalite dan li ki apel al-adl. Al-adl. Ain, dal, lam. Ki ve dir the utterly just. The utterly just. Zis pou zis omilie. Ki nou apel al-adl. Enn kalite Allah dan li sa. Premie lexanp ki nou pou pran, premie lexanp ki li mansione dan Koran ki nou kapav dir, kot Allah subhanahu wa ta'ala li amenn sa din la lor so zis milie. Salatul Jumaa. Salatul Jumaa, sa ki nou pe fer sak vandredi la, se enn zis milie ki Allah inn prepar nou pou sa. Ki li dir nou pou namaz Jumaa? Nou konn tre bien. Ya ayyuhalladhina amanu, e bann ki ena iman. Idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa. Kan fer lapel pou zot de lapriyer di vandredi, fas'aw ila dhikrillah. Fas'aw, presipit-twa, fer vit, galoupe vini. Ila dhikrillah, ver lapanse d'Allah. Fer vit to vini. Wa dharul bay'. Kit lavant, kit komers, kit travay, bes shutters, tire kravat, kit tou. To vinn vit ver mo rapel d'Allah. Dhalikum khayrul lakum in kuntum ta'lamun. Sa li meyer pou zot si zot ti kone. Sa Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, sak semenn, nou exekit sa lord Allah la. Kan ou pe asize, ou pe ekout mwa zordi la. Toutswit apre, get wasat, get balans, kouma Allah balans sa din la toutswit apre. Ayat swivan ki li dir twa? Fa idha qudiyatis salah, kouma namaz fini, fantashiru fil ard. Fantashiru fil ard. Refann twa, re-eparpiy twa lor later Allah. Wabtaghu min fadlillah. Al rod Allah so faver. Enn balans sa, mes chers frères. Ki li dir twa? Galoupe vinn vit, kan fini to ale twa. Ale, refann twa lor later. Sa wasat lor Jumaa. Ki nou pozision nou aster? Ki nou pozision antan ki enn individi? Allah dir twa vinn vit. Twa, to pran tou to letan, to vini twa. Pa kas latet, 1h30 dibout, 1h28 mo vini. Nou pran tou to letan. Oubien, ena pa vinn ditou. Ena pa vinn ditou, papa. Komie pe aksepte enn travay parmi nou, mem to kone to pou rat Jouma? Komie pe aksepte sa? Pa vinn ditou, mes chers frères et sœurs. E la, nou ena enn panse spesial. Nou ena enn panse spesial a ki? A nou bann zenes dan kolez. A nou bann zenes dan kolez. Pe rat Jouma sak semenn. Sak semenn. Avek nou kontribision, silvouple, antan ke paran. Avek nou kontribision, antan ke paran. Se nou ki'nn fer leswa pou met li dan sa kolez la. Se nou ki'nn pran ladesizion pou met li dan sa kolez la. Mem nou kone li pou rat Jouma sak semenn. Pa pou et kestione par Allah sa? Pa pou et kestione par Allah? Se nou ki'nn fer leswa, mes chers frères. E si nou get bien, le konportman de nou bann zenes dan nou bann kolez azordi, se deplorab, se mizerab. Mizilman nou pe koze la, hein? Mizilman nou pe koze la. Kifer sitiasion la pe degrade ek nou bann zenes? Petet enn de bann rezon, li pa pe ase gagn swalat dan so lavi. Li pa pe ase gagn swalat dan so lavi. Pe rat Zohar toulezour, ikonpri Jouma sak semenn. Pa pou gate, zenes la pa pou fane. Avek nou prop kontribision nou fer sa. E Lislam ki'nn dir nou, kan gagn 18 an ki vinn adilt. Kan gagn 18 an ki vinn adilt. Kan to koumans travay ki to vinn adilt. Non. Li fer pitie zordi ler ou trouv sa bann zenes la. Bel, bel zom. Bel, bel zom. Dan ler Jouma pe tap boul dan kolez. Pe asize rien a fer dan kolez. Nou pe ale nou. Wi, me pa pou gagne. Tous les prétextes sont bons, mes chers frères. Zanfan, se enn faver Allah. Zanfan, se enn faver Allah, nou konn tre bien. E sak faver, nou pou et kestione par sa. Pa zis larzan. Pa zis larzan ki pou et kestione. Zanfan. Pa gagn koumsamem zanfan, mes chers frères et sœurs. Pa gagn koumsamem sa, fode Allah done. Enn faver de lapar Allah subhanahu wa ta'ala. Dimann bann ki pena pou al konn sa kouma enn faver. Al dimann ki bann ki Allah bann done. Kouma pou al konpran faver enn zanfan? Zordi nou pe gagne. Nou pe tap koupie ladan, nou pe zet li dan kolez, dan lekol, san pran kont, ikonpri li pe rat so swalat. Isi, Allah pe dir twa, vinn vit, al vit selman. To desid pa vinn ditou. Nou dan enn lextrem, mes chers frères, enn lextrem. Sa premie lexanp konsernan Jouma mem. Vini, apre to ale. Sa premie lexanp. Deziem lexanp, mes chers frères. Deziem lexanp de wasat, de le juste milieu, de balans ki Allah prezant devan nou. Nou konn tre bien kot li ansegn nou, ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Enn zoli dua. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Oh mo Rab, donn mwa sa ki dibien avek twa dan sa dunya la. وفي الآخرة حسنة. Donn mwa sa ki dibien dan axirat. وقنا عذاب النار. E protez mwa kont pinision sa dife la. Dibien dan dunya, dibien dan axirat. Il y a rien mal de pran nou dibien dan dunya. Il y a rien mal dedan. Rod bon lakaz, rod bon loto, rod bon landrwa, rod bon travay. Il y a rien de mal. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Pli bel lexanp Allah donn nou dan Koran, se ki? Pli bel lexanp pou gagn dunya, inn donn li dunya la. Kisannla? Suleyman alayhi salam. Suleyman alayhi salam. Ki dua linn fer avek Allah? Profet d'Allah. Profet d'Allah, ki dua linn fer avek Allah? Donn mwa jannat? Donn mwa paradi? Non. Ki dua? رب اغفر لي, oh mo Rab, pardonn mwa. وهب لي ملكا لا ينبغي. Donn mwa enn rwayom avek twa, Allah. Donn mwa enn rwayom avek twa. لأحد من بعدي. Ki to pa pou donn personn apre. Rwayom kot sa? Axirat? Dounia. Dounia. Profet, Allah pe rod sa kalite dwa la. Donn mwa enn rwayom ki to pa pou donn personn lor later, Allah. E Allah donn li. Allah donn li sa rwayom la, mes chers frères. Nou, nou bizin milion, nou pe galop dan Sennmars. Nou, nou pe rod milion, nou pe galop dan Sennmars. Lame dimann li, li pa haram pou nou gagn nou dounia. Suleyman alayhis salam inn fer enn kalite dwa ki Allah inn ansegn nou dan so Koran sa. Ki kalite dounia li pe rode sa profet la? Enn kalite pale ki pa pou donn personn lor later apre li. Y a rien mal de pran nou dounia. Me to vann sa axirat la akoz sa dounia la, sa nana non. Sa nana non, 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 non. De pwa, de mezir, non. To koumans vinn dir mwa, mo pou rat enn roza Ramadan akoz mo pou galope dan sport day dan lekol. Sa nana non. Sa nana non, mes chers frères. To dir mwa, mo pa pou kapav fer Jouma akoz lekol, akoz mo okipe. Non. To pa pou kapav kouver twa bien, zenn fi, akoz mo patron dir mwa pa kouver, akoz mo konpagni laik. La non. La non. Pa kapav vann sa axirat la akoz sa dounia la. Li vinn de pwa, de mezir. Lexanp ankor, Allah redonn nou dan Koran. Kisannla? Suleyman alayhis salam ankor limem. Suleyman alayhis salam redonn mem lexanp ankor. Li fek gagn enn dwa ki pe rod sa dounia la koumsa. Ler li et prezante avek so bann seval. Get Suleyman alayhis salam ki'nn traverse. Ler li prezante ek so bann seval de ras, li'nn engros ladan, li'nn konsantre ek sa bann seval la. Ler swalat inn traverse. Ler swalat inn ale, rat namaz akoz seval. Ki li dir Allah? Mem dimoun la, mem personn, mem profet. Ki li dir avek Allah? أنا أحببت حب الخير عن ذكر ربي. Mo'nn prefer dibien dounia lor rapel mo Rab. Mo'nn al prefer sa dibien dounia la lor rapel mo Rab. Ki li fer? Li fer amenn sak seval koumans koup zot. Amenn sak seval, li'nn koumans koup zot enn par enn. Allah rakont nou dan Koran mem sa. Mem soura la. Ki pou montre nou labalans. Pran to dibien dan sa dounia la, li'nn dimann enn zoli dwa koumsa, me mo pa vann sa axirat la akoz sa dounia la. Sa nana non. Get sa ki li'nn fer. Egorz so bann seval. Akoz li'nn fer mwa rat swalat. Lekilib ant nou dounia avek nou axirat. Sa ki nou pou bizin, mes chers frères. Le de, le de. Vwala, de lexanp pou premie parti khoutba. Enn, swalatul Jouma, e deziem, ant nou dounia avek nou axirat. Deziem parti khoutba, nou kontigne. وما علينا إلا البلاغ. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Pou nou klotir avek sa balans ant dounia ek axirat la, ena enn hadith ki nou ti bliye mansione, enn hadith ki raporte par Anas dan Muslim. Ekout sa hadith la bien, mes chers frères. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li al vizit enn dimoun. Li al vizit enn dimoun dan Muslim. Dimoun la finn afekte par enn maladi. Li finn afekte par enn maladi ki li finn vinn groser enn poul. Ramase. Tipti. Meg. Li finn vinn groser enn poul. Hadis la mansionn sa. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam gagn sok ler mo get li, ler li get li. To koumsa? To pa fer okenn dwa? Ki to'nn dimande avek Allah to'nn vinn koumsa? Dimoun la dir li, be, mo'nn dir Allah koumsa, ki tou dimal, tou pinision ki to ti pou donn mwa dan axirat, pa donn mwa, donn mwa tou dan dounia. Get sa dwa la. Tou pinision ki li ti pou gagne dan axirat, pa donn li. Donn li tou dan dunia mem. Koumsa dan axirat, li pa gagn okenn pinision. Leprofet dir, Subhanallah. Zis pou pa exprim enn koler, enn bon parol sot dan so labous. Sa ki ti dwa la tou fer. Pa donn twa okenn dibien dan axirat, okenn pinision dan axirat, donn twa tou lor dunia. Profet dir li, non, to pa pou kapav tini. Li vinn groser enn poul, mo ser frer. Tipti. Tipti, kouma enn pousin. La, Leprofet ansegn li, ki dir li, non. Dir sa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Lerla Leprofet ansegn li, non, pran to bon par dan dunia. Rod to dibien dan dunia. To pa pou kapav tini Allah so pinision isi. Pran to bon par isi, avek pran to bon par dan axirat. Sa dua la, li mansionn mem dan hadith. Mem dan hadith sa. Dimoun la pa ti anvi gagn okenn pinision dan axirat li. Li rod tou isi mem. Get dan ki kategori li vini. Sa enn hadith Muslim ki mansionn sa. Ki pou montre nou lekilib ant dunia ek axirat. Sa sete deziem. Trwaziem lekilib ki nou pou ena, touzour ki Allah subhanahu wa ta'ala prezant nou, mes chers frères. Kot li dir nou, ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Enn sel verse sa, toulede. Kan Allah dir nou, ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك. Pa les to lame atase kot to likou kouma enn avar, kouma enn peng, enn dimoun ki pa depanse. ولا تبسطها كل البسط. Non pli osi to amenn enn kalite depans exazere sa enn kout la, ki to bizin asize blam twamem. Ki pe montre nou? Wasat, labalans dan nou depans. Labalans dan nou depans. Vinn nou prop accountant noumem. Vinn nou prop kontab noumem. Sakenn get dan so lavi. Lor kote nou depans, Allah dir nou. Gete komie nou depanse par sigaret kotidiennman, par nou Canal Sat, par nou loto, par bann depans exazere dan nou maryaz. Konsider enn tipe portab ki nou pe donn nou zanfan zordi pou al lekol. Ou get enn zelev Form 3 so portab, ou gagn per zordi. So sak vid, pena ni liv, ni kaye, ni plim. So sak vid, li pe vinn lekol. Portab ou gete. Kot to'nn gagn sa portab la? To ankor dan Form 3, to pa travay. Kot to'nn gagne? Sa depans nou, nou gete, avek gete si pa nou osi serye dan tir nou zakat. Gete si pa nou osi serye dan pey nou travayer so hak. Mem enn Bangladesh, bizin pey li bien. Wi. Gete komie nou pe exiz avek nou klian, kan nou pran so kas, mem so 5 sou nou pou atann li, e get nou fourniser, si pa nou pey li bien. Sakenn amenn enn oto-evaliasion dan so depans. Sa ki Allah pe dir nou, enn wasat. Pa vinn peng, non pli to depans exazere. Amenn enn balans ladan. Sa se trwaziem lexanp. Trwaziem wasat ki Allah dir nou. E katriem, on termine ek sa. Katriem wasat, katriem balans ki dir nou, lekilib, balans ant lespwar dan Allah so pardon, me lakrint de so pinision. Enn wasat. Lespwar dan so pardon, me lakrint de so pinision, de so koler. Li mem li dir nou, أني أنا الغفور الرحيم. Mo enn pardoner, mo kontan pardone. Me وأن العذاب هو العذاب الأليم. Fer atansion, mo pinision selman, se enn pinision ki fer gagn bien dimal. Enn wasat, amenn to balans. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir nou sa dan enn hadith. كل ابن آدم خطاء. Tou zanfan Adam fer erer, fer pese. Selman, وخير الخطائين, meyer de bann ki fer pese, التوابون, selwi ki repantir. Nou per so pinision, nou pa komet de fot, de pese. Me si to'nn glise, kone ki li kapav pardonn twa. Kone ki li kapav pardonn nou. Ki nou pozision zordi nou? Ki nou pozision lor sa wasat la? Nou pe abiz de Allah subhanahu wa ta'ala so bonte. Nou pe abiz de sa pardon la. Nou ankor zenn la, nou ankor zenn. Seve ankor nwar. Pa ankor gagn okenn maladi. Enjoy. Enn zour kan nou al fer Hajj, tou pese pardone, non? Enn zour kan nou al fer Hajj, tou pese pardone. Komie viv ek sa mantalite la? Ki'nn devlop enn kiltir, fode nou vinn vie pou al fer Hajj. Sa kiltir la, nou ti ena toultan Moris. Zis vie dimoun ki ale sa. Non. Pe abiz dan Allah so pardon. Pe abiz dan Allah so bonte. Parski Allah dir nou, non, so bonte depas so koler, te. Li pa dir nou sa. Me so bonte depas so koler, non, be korek. Nou enjoy. Me si so bonte depas so koler, savedir li ena koler. Savedir li ena koler. Get li lot kote la. E pa rod fer li ankoler, mes chers frères. Pa rod fer li ankoler. Nou pe deza ase sibir mem avek sa pandemi la. Nou pe deza ase sibir avek sa pandemi COVID-19 la. Pa rod fer li ankoler ankor, papa. Haram Makka pa sape. Haram Makka pa sape. Mo ena enn koleg non-mizilman dir mwa, premie fwa mo trouv Lamek koumsa, hein. Se la premie fwa ki mo trouv Lamek dezerte koumsa. Bann la mem remarke. Pa rod fer Allah ankoler, mes chers frères. Non. Pa abiz dan sa bonte la. Pa dir nou ankor zenn, nou ena letan. Komie zenes pe fini ale divan nou mem. Nonpli lot kote, nou deklar anz lor later. Nou deklar anz lor later. Tout nanye pa bon, pa fer pese nou, hein, nou pa pou kapav nou, hein, nou anz nou. Non. Allah montre nou, nou pa anz nou si. Nou pou glise. Kan li montre nou, nou pa anz. Kouma li montre nou, nou pa anz? Koran. Koran montre nou, fer nou prouv nou ki nou pa anz. To pou glise. Donk sa ena Adam alayhis salam. Adam alayhis salam, premie dimoun ki finn viv lor later. Avan lor later, li ti dan Jannah. Allah dir li, al partou dan Jannat, al partou, mo ansegn twa tou. ولا تقربا هذه الشجرة. ولا تقربا هذه الشجرة. Enn sel pie to pa ale selman. Al partou dan paradi, enn sel pie to pa koste. Fasil? Fasil. Ki'nn ariv li? Ek sa enn pie la mem. Ek sa enn pie la mem. Li glise. Li glise. Adam alayhis salam, mes chers frères, profet, finn viv dan paradi. Enn interdiksion li pa'nn kapav tini. Aster nou, ki kantite nou feb? Nou pa dan paradi, nou pa profet, nanye nou. Nou pa pou glise? Selman kan to'nn glise, ki li montre nou ankor? ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Kan to'nn glise, pa res anba mem selman. Redibout. Redibout twa. Premie insan inn ariv sa. Pe montre nou pou limanite an antie. To pou glise, selman to redibout selman. Pa res anba mem. Lekilib ant le pardon d'Allah avek lakoler d'Allah. Amenn nou balans. Amenn nou balans. Vwala, mes chers frères et sœurs, ki nou kapav dir. Kom rezime de nou khoutba azordi, kat lexanp ki nou pran. Kat lexanp ki nou pran kot le juste milieu an islam. Le kote Jumma, vini apre to ale. Balans ant to dunya ek to axirat. Lekilib dan nou depans. Balans nou depans, sa ki nou fer noumem personel. E osi gard lespwar dan Allah so pardon, me osi ena enn krint de so pinision, de so koler. Kom konklizion, nou kapav termine pou dir ki se selman kan nou viv lislam lor sa zis milie la, ki mo al trouv bote lislam. Kan nou lor sa zis milie la, ki mo al trouve vreman se enn perfect deen ki Allah inn donn nou. E nou met li dan nou lalis dua. Met li dan nou lalis dua. Parski kan Allah kontan enn dimoun, li pa fer li zis mizilman, non. Kan Allah kontan enn dimoun, li donn li lakonpreansion de so deen. Li donn li lakonpreansion de so deen. Dir nou vinn dan sa kategori dimoun la. Allah, pa zis donn mwa sa deen la, non, me fer mwa gagn lakonpreansion de sa deen la. Ki kan nou trouv sa deen la, lor so bote, lor so wasat, a se moman la ki nou pou enn dibien e nou pou enn gagnan dan dunya e dan axirat. Toulede, mes chers frères. Sa enn tipe gard li antet kom mesaz pou zot zordi. Nou terminn la mem, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقم الصلاة.